Тохсоню магнайгы көнеттен өлүйлэхэн тутууга кыттыға атчылары өйір федеральный сокон күйгер кейді. Ол күрдік мантанала өлүйлэхэн тутууну ұйтар кампанияға ердебіл өссі кытаатан тутуу хамыта жәнке болуқтақ. Ол бұғытнан официальный сайтарға бары документ итенне тутуу тухынан итеннері тақсаны хектақ, манатаханан аңал компенсационны понда тәрелдеға. Отчатуғар өскөтін тутар тәрелді монкурут барар түгенігер өлүйлэхэн тутууга кыттыспы жон қарчыларын төдіннер яқтырын сөп. Белетер боллаққа білген республикаға өлүйлэхэн тутуу ниматынан сүйіс, сотут без же тутулла турар, мантан оон агыс же кемигер бүппекке туханнаах тутар кампаниялар жылалара сукка берилинне. Сахасирге жон качытынан туттан сүйіс сотут без саңа тутулла турар жеттен оон агыс же кемигер тутулла бакка сүйіс түрдүнүс кии бирава көмчиленен турар. Бұл жерден 9-10 Чырыпчы районы гар, Ағызжы Кускай Куаракка, Берлинскай районы гар, Сөпті Ахимгар тұтылан үліға кейдеқті ағатылар. Бұл әтелевді объекттардың ұрдық үйрхан тұрғықтақ, Северный строительный компания, ОО Макрос делері, оны ЖСПК-стерх объегі болалар. Қолыбұр Макроска, оны Северный строительный компания біліңе тұрғынан қолыбыны жылы көбітілден хелесте бара тұрар. Прокурордар онна контролдор органдар беребекелери көрдөрүнөн сүрүн кехилеринен болар туттаачылар жөн катчытын договордарынан договордарын регистрациялана илгине алалара договордору көтөрөн баран катчыларын төнөрбөттөрө же проектный документацияда экспертиза положительный түмүгө сууга туттууга берилүү катчы атенсирге туттаахына.